ungqongqoshe wezempilo uvakashele indawo enesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yi-COVID-19. U-Abongile Yankisi uyasibikela. Umphathisa wezempilo uDr. Zweli Mkhize ulapha naye ugalelekile ekhatshwa ngumphathisa wesebe lezempilo apha ephondweni umama uSindisa Gomba bezo assess bayiqhuba njani inkqubo yokwenza social distancing nokuvavanya loluntu bana le virus kunye kuba nyani nabantu banayo emva kokuthi kukho abantu abavavanywayo njengakuzibonela kodwa ke ukuva banzi sinayo ophuma kusebe lezempilo ojongene nale nkqubo yokuvavanywa apha ephondweni ugqirha Nozipho Jaxa. Sikubulisa mama, ingaba ibona njani inkqubo yotesta namhlanje apha? Iqhuba kakuhle kakhulu inkqubo yotesta apha namhlanje msasazi nababukeli emakhaya. Abantu baphumile bayeza ngaphambili bayafuna utesta bayafuna uzazi uba isimo sabo necorona sinjani. Ingaba xa umphathisa Mkhize lapha namhlanje zeziphi ezinye indawo belikhe nazityelela nibethelela le nkqubo bana abantu mabagcine i-social distancing kwaye bahlale beskrinwa ixesha elininzi ukwenzele le virus izokwehla amanani ayo apha ephondweni? Umphathiswa uqale nathi emithingini kusasa wayovela eLivingston Hospital, uyaqala ngoku ukuza apha emall, uyafuna uyibona nendawo ene-tavern, uza kuya nakwindawo ene-post office ubona uba iqueue eziposini zinjani na. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho qho. Lo ngojongene nenkqubo yovavanyo lentsholongwane i-corona apha ephondweni kusebe lezempilo ugqirha Nozipho Jaxa. Sizithathe ezi ndambo sizibuyisele kuni estudio.